بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Atmaten tisetmatin, sslam n Ṛebbi d ameqqran akk fell-awen. Di tedwilt n wass-a, بإذن الله تعالى, ad nemmeslay ciṭuḥ ɣef ttedribat. Nenna-d ddurt iɛeddan amek ara nderreb iman-nneɣ i waggur n Remḍan i d-yerzan ɣef tewwura, akka kra n wussan. Uqbel ad nekcem deg wawalen yeqqnen ɣer amek ara nderreb iman-nneɣ, neɣ amek ara nessewjed iman-nneɣ i waggur n Remḍan, nezmer ad d-nessefhem neɣ ad d-nesmekti ɣef yiwet n tenqiḍt, ahat ḥṣan-tt ṭṭaqa lɛibad. Tanqiḍt-agi belli llan yakan wid yessaramen neɣ wid yettmennin i wakken ad ḥeḍren ussan-agi n Remḍan. Llan wid yettargun ad d-yaweḍ Remḍan i wakken ad stecɛren ma yehwa-yas yiwet n nnafḥa min nnafaḥat deg waggur-agi n Remḍan, i yellan aṭas n nnafaḥat i d-yefka deg-s Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Gar-asent iɣleq tiwwura n tmest, iɣleq tiwwura n ǧahennama, u yefteḥ tiwwura n lǧennet, wa yetteqqen neɣ yettarez ccayaṭin. D acu d-yeggran dinna? Yeggra-d lmumen d ilelli. Dagi tetḥeqqeq lqawl-nni n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala i d-yennan: ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. Donc bnadem dagi yesɛa le choix, sawa ad yextir abrid n ttaqwa neɣ ad yextir abrid n lfujur. Ihi, bima annahu tella yiwet n ṭṭayfa n lɛibad un peu partout di le monde, un peu partout di tmura n umaḍal irkelli, bɣan i ula d nitni ad ddren Remḍan n 2023. Mais Allah ɣaleb fell-asen. Win yeččan yečča, wa yeṭṭaleb ur tekkes. Akken qqaren akk, win yeččan yečča min xayr deg waggur-agi lfaḍil, ma d wayeḍ nniḍen, Allah ɣaleb, teǧǧa-t tmacint. Sawa yemmut, sawa atan deg firac lmerḍ. Dayen yehlek, la maladie chronique, nnan-as ṭṭebbat ur tettuẓumeḍ ara, ar ɣur-s yesḥassef, ar ɣur-s yeɣli-d wedrar n leɛtab, teɣli-d teɛkumt ɣef uɛrur-is, axaṭer-nni ur yezmir ara i wakken ad yuẓum aggur-agi n Remḍan, neɣ ahat ur yezmir ara i wakken ad ikuriji, neɣ ad yesseɣti kra n wayen i iqeṣṣer yakan iseggasen iɛeddan. Deg Remḍan ad t-iɛeddan. Ahat yenna-yas ad d-yezzi Remḍan-agi useggas-agi, ad rnuɣ ad d-agmeɣ ciṭuḥ, neɣ ad d-ḥiwceɣ ciṭuḥ, ma yella kra ad squcḍeɣ min fadail hada ccahr lfaḍil, ur tent-id-squcḍeɣ ara yakan neɣ iseggasen iɛeddan. Tura, ad nestersel, bi'idni Llahi taɛala, ɣef wamek ara iderreb lmumen iman-is ɣef waggur n Remḍan d-itteddun. Ilaq bnadem ad iderreb iman-is. D l'école ma qabel tamedrus, préscolaire. Remḍan d l'école, Ceɛban d préscolaire. Ma qabel tamedrus. Uqbel ad yuɣal bnadem ar uɣerbaz neɣ l'école, ilaq ad t-id-prépariḍ psychologiquement. Ɣef lǧew-nni, agrud mi ara yekcem ar préscolaire, d acu ara yelmed neɣ ara yerfed, d yekcem ɣer le monde nniḍen, ad t-id-prépariḍ ar ǧamaɛat al-aṭfal. Ihi yella deg ǧamaɛat al-usra d tamecṭuḥt, yekcem ar akk ar igerdan, ɣer l'école, ɣer ccix, ɣer uṭablu, ad yefhem xilla leḥwayeǧ. Mbeɛd mi d-yewweḍ ssana lula-ines, l'année tamezwarut i wakken ad iɣer, ur d-yettas ara le choc-nni, d ayen iɣ lḥal iderreb-d iman-is deg préscolaire, yesɛa tedribat, iḥṣa à peu près amek, lǧanib ttiqni, yeggra-d kan mbeɛd ad iɣer. Ayen, lǧanib nnefsi-nni yettwakkes dayen. Nefs cci i Ceɛban d Remḍan. Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yeqqar: اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. Amek armi ideɛɛu kan akka, ur yeqqar ara burkeɣ deg waggur n Rǧeb iɛeddan, neɣ di Cewwal iɛeddan? Ayɣer ur s-yeqqar ara a Sidi Ṛebbi, barkeɣ deg wagguren-agi iɛeddan akkagi, yeqqar-as barkeɣ kan deg waggur-agi n Remḍan? Axaṭer-nni d wagi d préscolaire n waggur n Remḍan. At-tedribat, nezmer ad d-nefk kra tenqiḍin, ɛla kulli ḥal aṭas. Ḥṣan-tent akk medden, mi d aqeɛɛed kan tent-iqeɛɛed. Am bnadem yesɛan tiktiwin zdaxel uqerruy-is, usant-d fawḍawiya, tent-iqeɛɛed d iḥricen akkagi, d-nefk yiwet n tegzemt, neɣ yiwet n teḥrict, neɣ yiwet n la partie deg-s. Tamezwarut, ad d-nesqucceḍ deg wawal n Sidi Ṛebbi, anda i d-yenna: ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين. ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين. Di surat Lisra. Ad k-iqqar Sidi Ṛebbi: ur ttbeddir ara, ur ssexṣar ara. Wa lexṣara n lqut abeɛda, bla ma nniɣ-d ɣef wayen nniḍen, d ayen teḥṣam irkelli. Aql-aɣ nettɛac deg-s. Rzut ar les poubelles-nneɣ, ad teẓrem. Ad d-tagmem dders, ad d-tagmem xuṭbat lǧumuɛa zdaxel les poubelles n tuddar-nneɣ. Nettruḥ ara ar tqacuct, nmuqel kan deg way gar-aneɣ, zdaxel tudrin-nneɣ. Ṭuɣyan. Ɛeddit ar les restaurants, ɛeddat tceččiyin, ad tmuqlem rrezq i ixeṣren. Ɛeddit ar leqhawi, d les lieux-agi yeɛni i yeṭṭuqet wučči. Ɛeddit. Ɛeddit ar les marchés n lxeḍra akked les fruits. Wa tmuqel. Ad tmuqlem amek ttɛicin yinselmen. Yeɛni, lǧanib-agi i ɣ-d-yenna Sidi Ṛebbi, ha, axaṭer wagi d yir abrid, d yir ccɣel, yenna-d: ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. Winna, fi ɛiwaḍ nekni ad neckeṛ, ad nesnummer bab igenwan ɣef nneɛma-nni yellan gar ifassen-nneɣ, nekni nekfer yis, xaṭer winna d asebgen, am akken qqaren deg imedyaten n taɛrabt, yakul fi lɣella u yesseb fi lmella. Ittett di lɣella, u yettergim di lmella. Yiwen ad ikcem ar lḥerma-k, ad yečč deg lɛezz-ik, ad yečč deg lḥerma-k, ad yili ddaw leɛnaya-k, ad tesseḥbibreḍ fell-as, ad tfeḍleḍ fell-ak. Ambeɛd, ad k-ixdeɛ, bla ma nniɣ-d ayen nniḍen. Wa in kan ibder-aɣ-t-id Lqur'an Lkarim ɣef teqsiṭ n Sidna Ɛisa ɛalayhi ssalam, asmi i yessuter i bab igenwan i wakken ad s-d-issers tarbut di lǧennet. Nnan-as wudayen i lweqt-nni: adɛu i Ṛebbi-agi-inek, ma d ṣṣeḥ yettigzisti, ma d ṣṣeḥ yella, ini-as ad ɣ-d-issers ihi lmayda di lǧennet. D'ailleurs, fell-as isemma Lqur'an surat Lmaida. Surat Lmaida, ɣef ccɣel-agi i d-tettmeslay. Ɣef win yakul fi lɣella u yesseb fi lmella. Nekni ilaq ad nili d wid iḥemden Sidi Ṛebbi subḥanahu, ur nettsebbiw ara di lmella, ur nettsebbiw ara di ddin-nneɣ indirectement. Lmumen, mi ara yekcem di tẓallit, 17 iberdan deg wass i yeqqar i Sidi Ṛebbi: اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم. Lmeɣḍub, nenna-t-id, issefhem-it-id Sidi Ṛebbi di laya nniḍen. غضب الله عليهم. Yenna-d, sawa'an d lmumen, sawa'an d ineslem, sawa'an d uday, sawa'an d n'importe qui, ma yella yekcem deg kra n lecɣal akkenni i yellan testawǧib ɣaḍab Allah ɛazza wa jalla, ad yili من المغضوب عليهم. Ça veut pas dire belli yeqsed-d ddin akkagina, akka bɣan ad ɣ-t-id-sewqen kra n ddirasat neɣ kra n tmuɣliwin. Ur d-iqsid ara ddin biɛinihi neɣ lbeɛḍ ccerɛiyin, iqsed-d tout le monde ixeddmen akk lxedma-nni n diri, akk wid-nni i d-yestawǧben ɣef yiman-nsen zzɛaf n Sidi Ṛebbi, ddan di laya-agi. Tagi d tanqiḍt tamezwarut. Amek ara nesnummer Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala? Ifka-yaɣ-d Ṛebbi di Lqur'an amek, yenna-yaɣ-id ɣef twacult n Sidna Dawud ɛalayhi ssalam: اعملوا آل داود شكرا. Acekker, asnummer. Ad s-tiniḍ i yiwen tanemmirt-ik, neɣ yeɛṭik ṣṣeḥḥa. شكرا جزيلا s taɛrabt, merci beaucoup s trumit. Ilaq ad yili fiɛlan, mačči s uqemmuc, s wawal yeshel qqaren-t akk medden. Ṣaḥit. Mi d acu i d ṣaḥit n ṣṣeḥ, d tiririt n lxir. Ma truḥeḍ ɣer wemdan, ad k-yexdem lxir, ad k-yexdem ayen yelhan. Ṣaḥit ara s-terreḍ, yeḥwaǧ ad s-terreḍ lxir. Mačči s yimi, mačči s yimi. Wa Lqur'an acu ɣ-d-iqqar ɣef nnafer-nni yellan di lɛehd n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Ur neḥwaǧ ar ɣur-wen lǧaza, ad ɣ-d-terrem wala. Walakin nekni, نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. Nekni nexdem-it i bab igenwan, tura ma tesɛam ciṭuḥ n nnif, Ma tesɛam ciṭuḥ n lxuf n Ṛebbi, rret-aɣ lxir, au moins, au moins, ur k-nniɣ ara ɣnu-yi, meɛna ur yettḍurru ara. Meɛna ur skiddib ara fell-i, meɛna ur d-rren ara fell-i, meɛna ur ttfel ara lḥerma-w, meɛna ur ttekkes ara sser fell-i. Mačči nekk i ixedmeɣ lxir, kečč i yettṛeddix xmiɛ. Ilaq ad yili fiɛlen. Wa Rabbuna subḥanahu wa taɛala d-iqqar, ma mass n ummarag n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, ilaq ad yili fiɛlen. Sidna Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ara yebɣu ad isnummer Sidi Ṛebbi deg walbeɛḍ n temsal, iferreǧ-d fell-as, deg walbeɛḍ n temsal, yefṛeḥ. Ad iṛuḥ mubacaratan ad iẓẓal snat terkaɛtin i Sidi Ṛebbi. Snat terkaɛtin i Sidi. Ɛni yewɛer ad s-yini Sidi Ṛebbi lak lḥemd wa ccukr? Ad yerfed ifassen-is, ad s-yini: Allahumma lak lḥemd, Allahumma lak ccukr. A Sidi Ṛebbi, ar ɣur-k ad nettɛenni. Tanemmirt a Sidi Ṛebbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Sidi Ṛebbi, tferrǧeḍ-d fell-i. Llant ladɛiya, yessexdam-itent lmumen. Wagina yella mi ilaq ad yili fiɛlen. Annabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ad iṛuḥ ad iẓẓal snat terkaɛtin lillahi taɛala. Ma yeṭṭef-it weɣbel, ugur, ad d-teqqar yemma-tneɣ Ɛica raḍiyallahu ɛanha: هرع إلى الصلاة. D tarewla i ireggel i leɣbayel n ddunit ɣer tẓallit. Yettaf deg-s iman-is. وجعلت قرة عيني في الصلاة. Ad iruḥ, ad ikuminik akked Sidi Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla, ad s-d-ifk lilham, ma yehwa-yas ṭṭaqa, ad s-d-ifk l'énergie-nni n liman, s wacu ara iwaǧeh, s wacu ara iqabel akk uguren n ddunit. ولا تبذر تبذيرا، إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين. Tagi d laya tamenzut, ilaq ad tt-nṭebbeq, atan yefka-yaɣ-d Sidi Ṛebbi l'occasion ideg ara nkumaṣi ad nettṭebbiq layat-agi. Tis snat: ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. Laya nniḍen i d-iqqar Rabbuna subḥanahu ɛazza wa jalla di Lqur'an: ولا تسرفوا. D acu d lisraf? Am nekkini, par exemple, tetteɣ yiwet texbizt n weɣrum, nekk ad d-aɣeɣ snat, neɣ ma yehwa-yas yiwet d nnefs. Zemreɣ kan ad ččeɣ kilu n lbaṭaṭa di yumayen, nekk ad d-aɣeɣ 10 kilu, mbeɛd lbaqi à la poubelle. Wa d-yaweḍ Remḍan, aql-aɣ nettmeslay fell-as, ad tettrumarkim les prix ad ttalin automatiquement. Ayɣer? Mačči kan d lǧacaɛ-nni n les commerçants. Ur neskiddib ara fell-asen. Ur d-nernu ara ddnubat-nsen i leɛmur-nneɣ, en réalité. C'est vrai, llan les commerçants yellan d lǧuccaɛ, ur ttaggaden ara Ṛebbi. Ad k-d-izenz lḥaǧa texṣer, ad k-d-izenz lḥaǧa ur tettnuz ara, yezmer ad yexdem n'importe quoi, fi ddra n iṣurdiyen, llan. Meɛna ssuq d acu t-iḥekmen? Iḥkem-it lɛirḍ wa ṭṭalab. Acḥal n sselɛa i yellan sur le marché, acḥal la commande i yellan fell-as, acḥal i demande i yellan fell-as. Ma yella sselɛa-nni drus, aṭas la demande fell-as, automatiquement ad teɣlay. Ma yehwa-yas d kawkaw. D ayen yebɣun yili, ma teqwa fell-as la demande, automatiquement ad teɣli di ssuma. Le monde akkagi i ileḥḥu, ssuq n le monde akkagi i ileḥḥu, nebɣa neɣ nugi. Mbeɛd nekkni, ttebdir-nni, d acu ɣ-yettawi? Setteɣ snat texbizin d'habitude, ad d-yaweḍ Remḍan, ad uɣaleɣ ad sɛuɣ setta texbizin. Ad yeɣlay lxebz-nni. Ma yella nekkini di Remḍan, zemreɣ kan ad xedmeɣ arḍel lbaṭaṭa, wacu ad d-awiɣ 2 kilu. Tɛedda teswiɛt, par exemple, ma tecfam, yeɣli-d ciṭuḥ lixṣaṣ uyefki. Ad d-nini d la crise dagi ɣur-neɣ, di tmura-nneɣ. Teɣli-d d la crise n uyefki. Amek i tt-njeri lazman-nni-nneɣ? Yiwen ad yečč, wayeḍ ad yeqqim. En réalité, xaṭi. Fi ɛiwaḍ ad ttawiɣ snat tcekkarin n uyefki, ad awiɣ yiwet uyefki. Nekk ad ruḥeɣ ɣef 5 n tmeddit, ad d-afeɣ lḥeqq-iw yella. Kečč ad d-truḥeḍ ɣef 10 n deg yiḍ, ad d-tafeḍ lḥeqq-ik yella. Sselɛa ad tili le prix-ines normal, le prix-ines normal, ur tettali ara di ssuma. Wa kadalika, tout le monde ad yečč. Akk le monde ad ččen lḥeqq-nsen, nnṣib-nsen, i sen-yura Sidi Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla. Donc, ata yefra ccɣel. Yeggra-d kan ɣer thaqafat listihlak. Tagi tura d les leçons xeddmen-tent di tmura irebḥen, xeddmen-tent, sɣarayen-tent, mačči kan di l'économie, sɣarayen-tent ula i yigerdan n ssna ula ibtida'i. I yigerdan n ssna ula ibtida'i, alamma yeffeɣ-d dduktur deg l'université, ad steɛlmen thaqafat listihlak. Mi ara iruḥ ɣer umarci, ad s-yini: "Efk-iyi-d yiwet baṭaṭat, efk-iyi-d yiwet tmiṭuct, efk-iyi-d yiwet tebṣelt. Ur ttawiɣ ara kilu, wala 2 kilu, wala 20 kilu. Efk-iyi-d yiwet. D acu ḥwaǧeɣ ass-agi?" Wa tturebban fell-as yegduden-nsen, neɣ lmujtamaɛat-nsen, ssuq ileḥḥu normal, ulac akk problème. Wagi, aytmaten, d taqafat listihlak ɣer yinselmen, ad d-qqaren kra yimnuda, neɣ kra les chercheurs, belli inselmen ttkunsumin akter min tlatat aḍɛaf deg waggur n Remḍan. Deg waggur ma d-yaweḍ Remḍan, setten akter n wayen tetten di 11 n ccher fois trois. Ad nehder ɣef la société, mačči d aqṣad les personnes. Bien sûr, daymen d lqilla, wa qalilun ma hum, wid ifehmen lecɣal amek leḥḥun, umbeɛd ttsiyin amek ara ǧǧen ad yili ttawazun di ssuq, i wakken aẓawali-nni neɣ igellil-nni ad d-yaf lḥeqq-is. Llan igellilen, yettaggad ad d-yaweḍ Remḍan, yettaggad, yettaggad ad d-yaweḍ Remḍan. Et pourtant, d aggur n ṛṛeḥma. Et pourtant, d aggur n lemɛawna. Yal taddart, yal tamdint, ad tafeḍ taceccit n ṛṛeḥma. Yal les associations culturelles, neɣ les associations religieuses, xeddmen tiquftin n Remḍan. Baqi, baqi, رغم lmeǧhudat i xeddmen wid ibubben aɣbel n lumma, wid ihelken aɣilif-is, ttseyin amek ara sneqsen, xas d asenqes ara sneqsen ciṭuḥ n lmuɛawzin neɣ lmuḥtaǧin, ɛla laqal deg waggur-agi n Remḍan, baqi lazma tella, tella, رغم lmeǧhudat i xeddmen wid yeɣran, i xeddmen wid ibubben aɣbel n lumma lislamiya. Donc, aytmaten, yeggra-d kan i wakken ad nḥessen taqafat listihlak-nneɣ, la culture, amek i nettkonsumi leḥwayeǧ, xaṭer tura ad d-yaweḍ Remḍan, aytmaten, iyyaw ad nmuqlet ɣer les poubelles-nneɣ di Ceɛban. Ad d-yaweḍ Remḍan, tura ad d-tafeḍ tlata, rebɛa les poubelles i yettčačaren akkenni. Yal lxir ad t-id-tafeḍ di la poubelle. Sselɛa double V, mačči sselɛa ixesren, d sselɛa double V. Mi yal d lxir ad t-id-tafeḍ di les poubelles. Wa fi lmuqabil, llan kra n lmuɛawzin msakit yettɛacen zdaxel la poubelle. Yettɛacen deg-s. Fi ɛiwaḍ nnṣib-nni-ines ad t-yečč, ad t-yečč igellil-nni. Meɛna lukan ad t-yečč bikaramatihi awla, ad t-yečč s lqedr-is. Ma yella nekkini ur ssefsadeɣ ara, ur ssexṣareɣ ara, ur d-rennuɣ ara ayen ur ilaqen ara, ur nettuẓum. Acḥal ara nečč? Itteẓqaḍ bnadem s wallen-is, llan lɛibad tetten s wallen-nsen. Ayagi akk yenderǧ ddaw layagi d-yebder Sidi Ṛebbi: ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين. Nebɣa neɣ nugi, s kra n wemdan ara yeḍfren abrid-agi n lefsed, abrid-agi n tebdir neɣ lisraf, atan d'une manière neɣ d'une autre d gma-s n cciṭan. U d lefɛayel n cciṭan. Ad t-ixzu Ṛebbi. Inna, wagi d aḥric amezwaru. Wagi ṭṭuɣyan, tella laya nniḍen ibder-itt-id Sidi Ṛebbi di surat Ṭaha: كلوا من طيبات ما رزقناكم ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي. كلوا, ččet, من طيبات ما رزقناكم. Ččet deg wayen yelhan akk i d-yerẓeq Ṛebbi ɣer ddunit, myal d lxir yella. Ečč. Akken qqaren s teqbaylit, awer k-iqenneɛ. Ečč, yella lxir la ibarek. كلوا من طيبات ما رزقناكم. ولا تطغوا فيه. Ṭṭuɣyan, d acu d lmeɛna-s ṭṭuɣyan i yebɣa ad d-yini Sidi Ṛebbi dagi? D ad dépasser les limites. D bnadem ara yetɛeddin tilisa. Yessefhem-it-id di Lqur'an ɣef Sidna Nuḥ: إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية. Dépassin waman les limites, ffɣen-d ar temdinin, ffɣen-d ar tuddar, irfed-iken Sidi Ṛebbi عز وجل في الجارية. Donc, ṭṭuɣyan i d-iqsed Sidi Ṛebbi di laya-agi, الزيادة عن اللزوم. الزيادة عن اللزوم. Zemreɣ kan, chaque jour, nsett tackart uyefki, ttaɣeɣ ara snat. Ttaɣeɣ ara snat. Xas akka yessubventionné, en quelque sorte, tedɛem-it zeɛma ddula, 25 dinars i yeswa, un peu partout, meɛna ttaqafa-agi d Ṛebbi i ɣ-tt-id-yennan, subḥanahu wa taɛala. من مسببات غضب الله عز وجل. Ayagi من مسببات غضب الله عز وجل. Nekni yewweḍ-d waggur ideg ara d-nḥelli ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, neɣ ad d-nernu zzɛaf n Sidi Ṛebbi. Ad d-nernu iman-nneɣ zzɛaf, ad izɛef fell-aɣ Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla deg waggur icban wagi, neɣ ad ttaǧǧaɣ iman-iw i laẓ si lefjer arma d lmeɣreb pour rien. Yeɛni lmumen ilaq ad ipozi la question i yiman-is. Ahal tara yuklal ad ttuẓumeɣ kan di baṭel? Taneqqiḍt tis snat, tagzemt-agi, taḥrict-agi tis snat, nenna-tt-id ddurt iɛeddan, maɛlic ad tt-id-nefk kan akkagi fi icara. Nefka akka licara xas. الصوم والصيام. Nenna-d لحسن حظنا neɣ i zzher-nneɣ Sidi Ṛebbi iwjeb-d fell-aɣ الصيام بالياء, mačči الصوم بالواو. Ṣṣawm d bnadem ara d-ittneqqin lehdur d acu d-ihedder. Ara ineqqin awalen-is si lefjer arma d lmeɣreb. Ad d-ineqqi, ad d-iẓer d acu i ihedder, uqbel ad d-issufeɣ awal, ilaq alamma isɛedda-t deg uɣerbal. Ahedder ilaq ad d-iffeɣ wawal-agi deg uqemmuc-iw, neɣ ur ilaq ara ad d-iffeɣ deg uqemmuc-iw. Lmumen, qqaren tasusmi leɛmer texdiɛ bab-is. Ula deg yimedyaten n teqbaylit, tasusmi leɛmer texdiɛ bab-is. Kra ifelsafiyen nnan-ak belli tasusmi d la langue, d tutlayt s timmad-is, d la langue am nettat am les langues-agi i yellan akkagi di ddunit. Donc, ay atmaten, ṣṣawm, ṣṣiyam, ad ǧǧeɣ iman-iw i laẓ d fad si lefjer arma d lmeɣreb, mais ṣṣawm ilaq ad d-neqqiɣ d acu n lehdur ara d-hedreɣ. Ilaq ad muqleɣ d acu n lfeɛl ara feɛleɣ, même قولا وفعلا. Tanqiḍt tis tlata, ad d-nini d acu-tent lmusebbibat ideg ilaq bnadem ad tent-yeḍfer, kra n tpiliyitin i ilaq ad tent-yeḍfer deg waggur-agi n ṣṣiyam. Yefka-t-id Sidi Ṛebbi لمراجعة النفس, les buts, iswiyen deg waggur n Remḍan. Acu d les buts-ines? Ayɣer i t-id-yefka Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla? Ayɣer? Iwakken bnadem ad d-yerrenouveler l'énergie i yiman-is, ucu ara iqabel aseggas, ṭṭebbat nnan-ak yettṣeffi idammen, yettṣeffi tasa. Di Remḍan-agi ad d-nawi kra n ṭṭebbat ad ɣ-id-hedren daɣen, ncallah, ddurus ɣef ttaqafa ṣṣiḥiya di Remḍan, d acu lfawaid-ines. Donc, ad d-yerrenouveler bnadem l'énergie. Ad d-idégager deg lkor-is aṭas n ssumum. Ttdiwin s-yes, Remḍan d ddwa, ar kra tmura nniḍen d ddwa. Wagi d lǧanib l'énergie. Tis snat, yefka-t-id Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla i wakken ad d-nas akk, ad d-nemmekti wway gar-aneɣ, i wakken igellil-nni ur yettḥass ara iman-is d lɣarib zdaxel taddart-is, neɣ gar wayetma-s, gar yinselmen am netta. Ad tfeḍ a ccix, ad nkemmel tirnad-nni. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. La ilaha illallah Muḥemmadun Rasulullah. Ihi, ay atmaten, ad nkemmel, nenna-d belli gar yiswiyen, neɣ gar les buts i d-yeǧǧa Ṛebbi subḥanahu wa taɛala i waggur-agi n Remḍan, i wakken bnadem ad yerrenouveler l'énergie i yiman-is. محطة من محطات التزود بوقود الطاقة الإيمانية والجسدية. D yiwet la gare, neɣ la station ideg yezmer bnadem ad yernu ad d-yagem l'énergie n liman d leqrub ɣer Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, akk même lkor-is, même tafekka-ines neɣ lkor-ines, ad yernu aṭas n ssumum ara d-idégagé deg-s, mi iɛedda Remḍan, yuɣ lḥal dayen, iṣeffa-d akk lkuṛ-is, wacu ara ikemmel aseggas. Tis snat, nenna-d i wakken igellil ur yettḥussu ara iman-is ɣarib, d aɣrib zdaxel tmurt-is, neɣ gar wayetma-s, neɣ gar yinselmen i merra. Donc, yewjeb fell-aɣ i wakken ad nḥessen iman-nneɣ, ad nesɛu nger ɣer wallaɣ-nneɣ taqafat n listihlak-agi. Amek ara nečč, amek ara nettaɣ, amek ara neznuz, wa tiɣri-inu ad greɣ les commerçants, beɛda, au maximum, ɛiwnet i tezmert-nwen. Ṣebbet-d les prix i tezmert-nwen. Zenzet akken agellil ur yettaf ara iman-is ɣarib. Wid iqeddcen ɣef tceččiyin-agi n ṛṛeḥma, un peu partout, ad sen-iniɣ afud igerrzen, d ccɣel lɛali, d ccɣel-agi iburek mliḥ Sidi Ṛebbi, kemmlet, u nekkni ilaq ad sen-nefk afud. Akk les associations, akk lǧemɛiyat, tijmuyaɛ iqeddcen deg waggur-agi, ilaq ad sent-nefk akk afud. Même les associations-nni yettbeddaden ar imuḍan irkelli, ṣḥab lkunṣir, ṣḥab n sskeṛ, ilaq ad sen-nefk afud. Maddiyen wa meɛnawiyen. Ama s yidrimen-nneɣ, ama s tezmert-nneɣ. Ur ilaq ara ad nebxel neɣ ad nebḍu iman-nneɣ, xaṭer lumma ixleq-itt-id Ṛebbi mutakamila. Yal tama teḥwaǧ tayeḍ. Yal aḥric yeḥwaǧ wayeḍ. Ulac acu izemren ad yelḥu weḥd-s. Ni amdan, ni timetti, wala la société. Ṛebbi sebḥanu ad d-nernu yiwet n tenqiḍt ad nfak s-yes. Yenna-d: والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. Zdaxel n cci-ines, zdaxel n ṛṛezq-is, lmal di tutlayt n taɛrabt mačči d idrimen kan. Lmal deg-s adrim, deg-s ddheb, deg-s akk ayen yeɛnan les richesses, deg-s akal, deg-s ttjur, deg-s ixxamen, deg-s iguraj, deg-s tikeṛyas, akk ayen yellan d lxir, akk ayen yellan d lmataɛ n lḥayat n ddunya. Isemma-yas lmal. والذين في أموالهم, ama d idrimen-is, ama d cci-ines, ama d takeṛṛust-is, ama d akamyun-is, ama d afurgu-ines, ad t-yexdem, ad t-yessers i waggur-agi, la fi sabilillahi taɛala. Win yesɛan akamyun yezmer ad d-yawi baṭel sselɛa, ama i les restaurants-agi n ṛṛeḥma, ama les associations, ama i yigellilen, ama i leǧwameɛ, ama i lakulat, ama akk ayen ideg ara d-yernu ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, lmuǧibat n ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, ad iḥuss yes, tetteddu yid-s anda yedda. Ad yettḥussu akka s ṛṛeḥma n Ṛebbi, am akken d 10 yergazen deffir-s sur les gardes-corps. Juste bnadem yesɛa yiwen n ccerṭ, ixlaṣ nniya lillahi taɛala. Ilaq bnadem ad yenwu ccɣel-agi Ṛebbi sebḥanu bas, mbeɛd aniwi yellan deg wannar-nni ma yehmec anwa. D mmi-s n taddart-iw, neɣ d aberrani, neɣ d ayen yebɣun yili, neɣ mseɛdaleɣ yid-s di tikti, neɣ mseɛdaleɣ yid-s d ayen yebɣun yili, nemxalaf nekk yid-s, neɣ nemxalaf ara nekk yid-s, lxilafat ccexṣiyya-nni ur tent-nerra part. Ccɣel-a ixlaṣ liwǧhi Llahi taɛala. Ad twalim amek ara teqɛed. Ar ass n lɛid ṣṣbeḥ, ad d-nemyager, yal yiwen ad d-yawi yid-s arraz-ines, akken i t-id-yenna Sidi Ṛebbi, isem-is deg yigenwan yawm lmujazat. Ass n lɛid ad d-neqqim ar leḥsab ad nẓer. A xuya, ma teffeɣ fell-aɣ, rbeḥ a tafat, ma ur teffiɣ ara fell-aɣ, c'est une expérience, nerbeḥ-itt-id, ur nɣelleḍ ara Remḍan ad d-itteddun, ma d agla n ddar ur nemmut ara. Iyyaw ad nẓer. Ɣer Sidi Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla, yettak-aɣ-id ayen ara ɣ-d-issufɣen di ddiq n listaɛ, yettak-aɣ-id talwit, yettak-aɣ-id tafat, yettak-aɣ-id ṛṛaḥamat, yettak-ak-id ṛas lmal s wacu ara tinvestiḍ, mebla isurdiyen. Keččini ad d-ɣelqeḍ tiwwura ɣef yiman-ik. Donc, aytmaten, wagi i d-iqsed Sidi Ṛebbi, والذين في أموالهم حق معلوم، حق معلوم. Sɛiɣ 100 melyun deg uxxam, sɛiɣ amelyun mačči d ayla-w, lillahi taɛala. Ad iyi Ṛebbi ma yehwa-yas duru. Lmuhim, ixlaṣ nniya lillahi taɛala. Un dinar, yezmer ad k-yessekcem ar lǧennet, yezmer ad k-yessekcem ar tmest. Un dinar. Ur tettaɣeḍ ara s-yes ula d afenǧal n lqahwa. Yezmer ad k-yawi ar lǧennet, yezmer ad k-yawi ar tmest. Kečč xtir. Lmuhim, sɛu nniya i Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla. Tufiḍ tasenduqt-agi, dagi ǧǧet. Tḥewwes ara teffeɣ. Tesɛiḍ naṣib meɛlum, d yiwen n nnṣib iban, theggaḍ, tekkseḍ, uqbel ad d-yaweḍ Remḍan, ad tefkeḍ i yimawlan-is. Ad neɣleq tamsirt-agi n wass-a, i wakken ad nuɣal ar ccɣel nniḍen, ad d-nesmekti i yal tikkelt, ncallah, mazal, ncallah, ddurus-agi tawɛiwiya, mazal ad ttkemmilent. Asmekti mazal yettkemmil i win yebɣan ad yuɣal ɣer iberdan n Sidi Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla, c'est pas trop tard. Nenna-d ihi, d acu i d-nugem akk di temsirt-agi neɣ di dders-agi, belli Sidi Ṛebbi yefka-yaɣ-id aggur-agi n Ceɛban i wakken ad nderreb iman-nneɣ, s wacu ara naweḍ ɣer Remḍan, ncallah, ma ad yaweḍ Remḍan, lḥal nprépari-d iman-nneɣ, ama s qiraat Lqur'an, ama di ẓẓallit di lweqt-is, ayen yeɛnan taṛuḥanit, ayen yeɛnan timetti neɣ la société, yebɣa Sidi Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla, nenna-d ihi, iyyaw ad nɛiwnet les associations-agi, ad nɛiwnet iman-nneɣ, ad nɛiwnet igujilen, les commerçants, beɛda, ilaq d wid ara yaggaden ciṭṭuḥ Ṛebbi, ad qqnen ciṭṭuḥ allen-nsen, ad ḍeḥḥin ciṭṭuḥ f yiman-nsen i wudem n Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla, d ayagi ara afen, d ayagi ara rebḥen en réalité. Akken nella, ncallah, ur nettbexxal ara. Yal yiwen في الموضع الذي بوأه الله إياه. Ad nḥessen ihi ثقافة الاستهلاك-nneɣ, mi d-mazal ssmana i Remḍan neɣ 10 yyam, ur nettguffu ara akk ɣef imarciyen, ur nessali les prix ɣef iẓawaliyen. Yal yiwen kan ad tleḥḥu tudert am wakken tleḥḥu yakan. Ttaɣeḍ snat tcekkarin uyefki, ttaɣeḍ snat tcekkarin uyefki. Ttaɣeḍ snat txebizin, ttaɣeḍ snat txebizin. Lxir yella. Lxir yella. Taneqqiḍt nniḍen i ara d-nemmeslay, ncallah, lǧemɛa tamezwarut di Remḍan, axaṭer lǧemɛat-agi d-itteddun, ncallah, occupé, llan inebgawen nniḍen ara ɣ-d-imeslayen, ncallah, ɣef wayen yeɛnan ayen inefɛen tudert-nneɣ akked ddin-nneɣ. Ad d-smektaɣ ɣef yiwet n tneqqiḍt yeɛnan Meṭɛem Ṛṛeḥma-agi di Tirsatin. Di Tirsatin, ata dagi, i t-yurganizin d lǧamaɛ am yal tikkelt, am yal aseggas. Mazal arrac-agi, biḥemdillahi taɛala, llan lmuḥsinin i d-yewwin nnṣib, d-yewwin nnṣib ama d idrimen, ama d ayen nniḍen. Donc, win yebɣan i wakken ad iparticipi deg tceččit-agi n ṛṛeḥma, ixedmen akka am yal tamurt, am yal tamdint, ad d-iqerreb ɣur-i beɛd ṣalat lǧumuɛa, wid yellan d iberraniyen, ma d arraw n tmurt neɣ d wid i d-izzin, ama Tirsatin, ama Iɛeẓẓugen, ama Friḥa, llan warrac-agi l'association religieuse, d-iqerreb ɣer ɣur-sen, ncallah, lajer-is ur s-ittruḥu ara ɣer Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Taneqqiḍt tis snat, ayen yeɛnan taquffet n Remḍan, atan xedmen-tt akk di leǧwameɛ, ula nekkni nxeddem-itt yal aseggas. Ḥawali waqila n 100, d'après d acu fehmeɣ, warrac-agi qeddcen di l'association, llan waḥed n 100 n twaculin. Donc, yezmer ad d-iruḥ yiwen ad k-yini yiwet ɛliya, snat ɛliya, tlata ɛliya, ad neɣleq la liste uqbel Remḍan, ad nessiweḍ lamanat i yimawlan-is, wa ad truḥ ɣer ifassen iṣeḥḥan, ɣer ifassen yuklalen, d aneqqi i d-neqqa, yal taddart, yal adrum s ṭṭam n udrum-nni, kullec, kullec ileḥḥu kima yal ccṛeɛ. Xas kkes teɣbel, win yebɣan ad yawi lajer, atan yefka-d Sidi Ṛebbi tagnit, ad ya Ṛebbi ma yehwa-yas 1 dinar, 1 dinar. Lḥikma n taɛrabt tenna-yak adrar s wacu i yettwabna? S welqaf. S yiwen ublaḍ i s yebna udrar. S yiwet tebrikt i s yettwabna ṣṣraya, ma Allah ibarek. Tabrikt, ternu-yas tabrikt, donc تضافر الجهود. Ay atmaten, ilaq ara nɣef ɣef ccɣel-agi, atan lweqt ḍeyyeq fell-aneɣ. Ad nedɛu Sidi Ṛebbi, wid i d-iṣeddqen déjà i tceččit-agi n ṛṛeḥma, neɣ tquffet-agi n Remḍan, ad sen-tt-iǧɛel Ṛebbi في ميزان حسناتهم, ad sen-tt-iǧɛel Ṛebbi cafiɛa wa nafiɛa, ad sen-tt-iǧɛel Ṛebbi ncallah d tin ad d-yernun lbaraka i texriḍt-nsen, lakk d tezmert-nsen, lakk d twaculin-nsen. Lmumnin, lmuminat i merra, ncallah d agraw yuɣen, ncallah tagmat ad tennerni, lemḥibba ad tennerni, ncallah lemqadra ad tennerni, ncallah lɛamal lxayri ur iḥebbes ara dagi kan, neɣ di Remḍan kan, ncallah ad nkemmel ɛla dur lɛam. Akken ad nezdi lqedd-nneɣ azekka yawm lqiyama, ur nettneḥcam ara s lefɛayel-nneɣ azekka yawm lqiyama. آمين، والحمد لله رب العالمين.